Selama hari Minggu ma dihita saluhutna. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu perjolo dung Trinitatis. Lapatanna hasitulu sadaw ni debata. Dohok topik gabe akka anak ni debata marhite haporsiaon di Yesus Kristus. Tapuji matuhatta maredde mahita sebukwede nomor 5 ayat 1 satu ayat 3. Hite-hite gor ni debata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tod di porbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Na mamulus do anggo pertibion, rap dohot na pinangido ni rohana. Alay na miyan rodi sa lileng na do, na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Yang mahita ale Tuhan debata amanami nunga marpungu hami dison di ari na pinarbadiammi sa ibuhay mapinggol doho rohanami asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiyay jalaringgas sami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami asa pos rohanami martangi yang tuho urupi mahami sayhu perhasiak kami maaka ari-ari ni ngolunami na perdoki say pamasok mahami Tuhan nguluan na sa liling na pujon nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Maredde hita sa bukwede 420 ayat 1 dohot 4.
patik ni debata di minggutta sadarion ima sian patik palimahon sahat tu patik pasapuluhon. Patik palimahon ikon pasangapom mudo naturasmu asa martua ho jalaleleng mangolu di tanon na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon unak ko mamunu. Patik papituhon unak ko mangalakop. Patik pawaluhon unak ko manakko. Patik pasiyahon unak ko olo makatidakon hatana sututu maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Atong rak mangidogogo mahita siya Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patikmi. Amen. Maredde hita siya bukwede nomor 370 ayat 1-2. Tatopoti madosata tuado panidebata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungudo hami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asiniroham na godangido. Saya si maroham midasadok bangso nami. Se sama dosa nami sa luhut na. Saya sungguli marohan nami. Asamuba roha dohot pangalahon nami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo kami. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sani dosa. Ala ni pangalosyo tadaw ubay tertulang Kristus. Jala binahin ni hajahatot tadaw ibana mabugang. Ape tu ibana pisak-pisak perhatian ni hasonangata. Jala binahin ni bugang na malu mitahilala. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Maredde hita sa bukwede 455 ayat 1-2.
ku epistel di minggu tasaderion natar surat sian Yesaya 65 mamukka sian sada sahat tua sia tajahama marsika soring akkana souso dia huna sailaon ido mangaluluyaw nuaing jala halak no so mangaluluyaw sian sailaon nung ngajupang saaw nikku do tu bangso na so pajojo guar huna sailaon disod doaw tu bangso na sotong paheheri masu dia dopaku akan nama mele di bagasan akaporlak jala manutung daupa di atas nyak kabatu na minasak lam didok nasida dope disimaho unang jumonok ko tuaw ay nabadia doaw martibak koko ikkon gabe timus di bagasan igukku do akan nasida jala gabe api na marsigorgor manipat ari hajahaton muna sadiri rap dohot hajahaton yakko pumuna ninna jahoba akka na manutung daupa di pusun yakka dolok jala direheyaw di atas ni akka robian di bayani suhatonok kuma upani pabainan nasida na jolo tuapuan nasiday jala au paroho siya Jakob boni jala siya Juda sahalak sitean akadulukku ay ikojol manahupiliti maniat tanoy jala naposokku maringad disi ima sahatna martua ma akan natumangihon hatani debata jala naupeopsa amen maredehita siya bukwede nomor 700 siya ayat sada dohok 2 tidak koma haporsiaw tay song nahina tidak ko ni dongata sa haporsiaw di sadok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mapalangit dohok tama au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba na sasadai iman na tinubuhon ni si Maria na gabe-gabe siaton di perbadia adorang suhabubuan ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang na tuwa tubanuatoru dung ditanom na mulak mangolo di ari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamu ni debata Jahoba amanay pargogo na suhatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon mangu humihalak na mangolo dohot na mate au porsea di tondi porbadia
jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohok dia sesani dosa, dohok dia tain namandok, mulak mangolu sogok daging ni halak naung mate, dohok dia ngoluan nasora suda. Amin. Titing namasa di huriata di bagasan sadarion 10 Juni 2022. Naparjolo dana nasorang. Di bahasa-bahasa hutuata do sada dana di keluarga Julius BP Sinaga inangi berusi jabat seorang sada dana bawa na di hari Kamis 10 Juni 2022 inganan nasida di Gang Cendana RT 5 RW 2 nomor 57 Kelurahan Cibubur Manang W10. Napaduahon na naing marbagas titing paduahon naing majalo pasu-pasu pabagacon ma Roy Johannes Gultom anak niamata takas Gultom SH tubuni inata Normaida Boru Dolok Saribu Ruasni HKBP Cibubur, Resort Cibubur, Sian Huta, Jalan Cipinang Ujung, nomor 45, RT 10 Tolu, RW 4, Kelurahan Ciracas, Manang Kecamatan Ciracas, Sia. Dohot Orwana, Meli Krisnawati, Boru Manurung, Boru Niamata, Sabar Manurung Nahinan, Tubuni Inata, Rumenti, Boru Sijabat, Ruasni HKBP Ciputat, Resort Ciputat, Distrik 20 Sada Banten, Sian Huta, Kampung Bulak, RT Onom, RW Sia, nomor 10 Tolu, Kelurahan Serua, Kecamatan Ciputat, Kota Tangerang Selatan. Pamas-masuan di Patupa hari Sabtu, 25 Juni 2022 di HKBP Cibubur, Resort Cibubur, masuk pukul 10 WIB. Titing paduahon naing majalo pasu-pasu pabagacon ma Andri Irfan Haryanto Haryanja anak niamata Joni Haryanja tubuni inata Tiurma Boru Batubara Ruasni HKBP Sijantung Resort Sijantung Sian Huta Jalan Pulau Harapan Sia RT Pitu RW Onom Cipayung. Dot Orwana Devita Aryani Boru Marpaung Boru Niamata James Umar Marpaung Nahinan Tubuni Inata Pelegia Boru Sinurat Nahinan Ruasni HKBP Cibubur Resort Cibubur Sian Huta Jalan Kelapa 2 Uwetan RT 4 RW Onom Lapangan Tembak Manang Wik Onom. Pamas-masuan di Patupa hari Sabtu 25 Juni 2022 di HKBP Sijantung, Resort Sijantung masuk pukul sia 30 WIB. Napatuluhon ruas namar sahid. Tabuan ma di Tangyangta akka ruas ni huriata na di bagasan parsahiton. Naparjolo todo sidaputar sian uwet tolu di Rumah Sakit Harapan Bunda. Napaduahon Amang M si Hombing sian wet tolu isoman. Napatuluhon Nyonya M si Hombing Boru Panjaitan wet tolu isoman. Napaupaton David si Hombing wet tolu isoman. Napalimahon Nadia Boru si Hombing wet tolu isoman. Napaunopon Yolanda Oktavia Boru Huta Barat wet pitu di Rumah Sakit Permata Cibubur. Napapituhon Nyonya Nababan Boru Tobing walu di RSPAD. Napawaluhon Nyonya Butar-Butar Boru Nadadab Weksia pemulihan di rumah. Napasiahon Nyonya C Manurung Boru si Hombing
we 10 sada isoman. Na papaton papungu pelian. Sadarion papungu pelian dohita bahen pelian tu kategorial remaja HKBP. Na palimahon maka tidakkon haporsiaon khusus. Sadarion di permingguan pukul 10 pitu wib patu paun ni huriata do maka tidakkon haporsiaon khusus tu sahalak na poso ruas ni huriata. Na paunopon sermon punguan lansia. Hari Selasa 21 Juni 2022 patu paun ni huriata do sermon punguan lansia masuk pukul 10 wib maringanan di GSM Gloria Lantesada na niuluhon ni paditata na papituhon panitia tahun kesehatian. Hari Rabu 22 Juni 2022 patu paun ni panitia tahun kesehatian distrik do ibadah bersama dohot yana kota na berkebutuhan khusus manang difabel masuk pukul 10 wib maringanan di gedung Sopo Marpikir HKBP. Hari Rabu 22 Juni 2022 patu paun ni huriata do rapot panitia tahun kesehatian masuk pukul 10 sia wib maringanan di GSM Gloria na niuluhon ni paditata marhita titingon pinangido tu sude panitia asareta madoho tirapoti na pawaluhon ruas nemoding nunga marujung ngolu yanakon ni ruas ni huriata ima Julius Fernando Huta Barat Naposo umur 30 tahun tilahani keluarga Sakap Huta Barat inangi boru sinambela maringanan di Jalan Taruna Jaya Gang Citra RT 5 RW 10 Tolu nomor 06 Cibubur Manang Wikwalu marujung ngolu na di hari Kamis 16 Juni 2022 tuudean hari Jumat 17 Juni 2022 di TPU Susukan Ciracas. Alani jongjong mahita. Ujung perdalanan ningolu ni dongata on laos pangeton hita dosude nak kita be disadatiki tongdo songon nasida ikon moding alani totong mahita marpakrimon namangulu saliling di Portibion jala sayhobas manang sadihari pehita manadikon tanoon taingot mahatan itu hatta di pangukapon 14 ayat 13b martua ma akan namate di bagasan Tuhani olat nion tutu di dokton di masot manasida sian paru kilon nasida ay namangihut matu nasida niulay nasidai tabuan masude keluarga nang sisolhot na tininggalhon ni dungata naung jumulumodingi asa anggiat matuhata na mangapuli nasida alanii martangyang mahita di bagasan rohat tabi. Amin.
mahita. Songonima titing namasa di mingguta sadarion, aka titing namangihut boy mata jaha di titing naung adong di hitabi. Tuhan mangaramoti hita. Tabi gema kor ina parari Kamis diuduti manong doho kor ina agape. Ama agape.
Maredehita sebukwede 650 huhut papungupelean.
Sada maruhatta. Dame ni debata na sumurung sian saluhu roha. Ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatta di minggu ta sadarion. Ima minggu perjolo dung Trinitatis. Hasi tulu sadaun di debata. Tangi horot tama berita naulina tersurat di Galatia bidutolu ayat 20 rodi 20 sia. Dohot topik manang tema gabe akka anak di debata marhite hapursiaon di Yesus Kristus. Ta tangi homa hujahahami songonom mahatana. Ayat 20 alai tagasoro hapursiaon tarhurung dohita di bagasa patik jala dihicu managam hapursiaon nanaing patadahonon dope asa gabe songon si parorot do patiki membuat kita tu Kristus asa sian hapursiaon hita di pitori ala dung roh hapursiaoni dang be ginonggoman ni si paroroti hita. Ay saluhu doha muanak ni debata. Marhiti-hiti hapursiaon di Kristus Yesus. Ay Kristus ino di parulosok kamu. Sude kamu nang tardidi tu bagasa Kristus. Dang mardiay berdisi Yahudi manang gorik. Hatuban manang anak mata. Bawa manang perempuan. Ay sada doha musaluh na di bagasan Kristus Yesus. Alayang go Kristus na punahamu. Pinopar ni Abraham doha matong. Jalapanian mangihuton baga-bagay. Di sima sahatna. Horas madihita saluhuna. Jadi molo tengok ju sekilas rupani berita nauli na di hari Minggu na salpu takasdo diodolo disi kemuliaan Allah. Allah yang maha mulia. Debata namar mulia. Ala debata namar mulia, debata namar sangap las imara kurni ina dohot kurni agape nak kaning. Pasangak maribata. Bangso ni debata ikon pasangap pun debatana. Jalalos hobar tusima asa mersangap debata di pasah debatama tu bangso nai patik hukum aturan. Asa marhite aturan patiki gabe digajol may marpangalaho gabe marsangak maribata. Itu sasitong na. Allah itu memberikan hukum kepada umatnya supaya dengan hukum itu umat itu berjalan hidup. Khobartu patiki. Alai di pudian nyari gabe adong ma na menyalah gunakan makna ni patiki. Bahasa gabe didok menyalah gunakan. Ala memang songon nataro nakaning bahasa di pasah debata patik tujol mai sah tuhita di pertikiat tahun asa hobar tusihi tamar pangalaho. Alaya dong ma sada pemahaman nagabe disalahkan atau diputar balikkan. Dia mai gabe adong masada paham nama dokon taulah homa patiki asa malu hamu.
ulahum mapatiki asamaluaho. Lakukanlah hukum itu supaya kamu selamat. Imana salai. Adong do najolo padita namatua madok songonon. Hati-hatilah kita menjalani hidup ini. Manat mahamu madalani ngolumunaon supaya jangan pokok disampingkan dan samping dipokokkan ninna. Hati-hati mahamu madalani perdalanan di ngolumunaon manat buasa asaunang pokok disampingkan, samping jangan dipokokkan ninna. Masalah satu faktana, pokok disampingkan, samping dipokokkan. Debatado mangalep patik, hidup pokok. Alai ternyata adong masada usaha mamutar balikkan gabe patiki ma pokok. Na mangalep patiki debata gabe sampingan. Rikok do patiki, maca rikok do patiki. Salinari merhite patiki do hita diatur bagaimana kita bersikap kepada Allah. Patik perjulu satu paupaton. Bagaimana kita bersikap dengan sesama manusia. Termasuk tunatoras songon nadijaha para gedana kaning. Patik palimahun satu pasapuluh. Macayar garo patiki. Aledang gabei pokok. Sarupa do boloboh do konak kaning songon rahu doi, songon hadang doi. Lau pamanat to kita di perdalanan ning ngulutong. Nah sederhana hubam maju contohna molo taruk patiki songon namangam ma. Ari kok do mangan. Baru tadi kok do mangan. Riko ala ni riko na tuluhali mangan. Dakolet tuluhali mangan tabu dupe. Adong dupe songon na supus do na mangani. Ngamangan ijabu mangan mo sila po. Yajak dongan na mo sa ibita to sambangan. Rikot day rikot. Alay selama dohita zulmon alamangan. Jepang taruh keselamatan alamanga kita. Baru teh. Mulu Jepang taruh keselamatan ala dinamangan. Ang kuaman dokot baturus may tamangan. Ang Jepang taruh keselamatan sinamangan. Dang tumagugan untuk kita mangan asa selamat. Alay mangan mahita asa sehat. Asa fit. Dang gabe mangan mahamu asa selamat daw. Mangan mahita asa sehat. Buido do hono patiki marlapatan asa dinggan perngulota dinggap persaurata dang asa selamat adong do de mamadok kemuse patiki digobar hode songo tu cermin kaca baru inang rikot do tahe kaca cermin dihamuna rikot tiam ada anggo sorong kaca yakid daw terlabat dok ibu-ibu on. Manang lau 17 Agustus tu panitia, taban maju pertandingan marmekap tanpa cermin. Setabi, olo ge besong mikki-mikki sudira marsiapalan. Apalagi inda songoni saha tu sod dangarong cermin dang ibereng. Rikot do cermin rikot. Alay sotung gabe tarok rupani. Anggo soalan di cerminon dak selama tau dang dah. Anggo soalan di cerminon dang dinggap penampilaku. Anggo itu hori. Hami amap pesongonido. Macari kok do cermini. Alamar hite cerminido boy dengan rapi penampilan kita. Ayat juga ri sorok cerminon tabayak kemajona yang mangam mahitai kaurata makata.
sayur ta. Dan mungkin dohonon, lay bereng juga kubah, ada ngulcawe, indah songon ya. Dan mungkin. Alai rikot, doi rikot, penting sekali itu. Alai dang mandokon, sian cerminido, asa selama tahu. Dah. Tuhan taido, na menjamin keselamatan. Ido sadidok diturpuk tonak kaning. Ayat 20 pati, gabe songo si parorok do patiki. Patiki si parorot, bagaimana kita berteman, bagaimana kita bertuhan. Didok mamusia di ujungna. Asa sian hapor siaw do hita di pitori. Hapor siaw di pitori. Di pitori dalam arti benar. Hapor siaw ni do mabek kita ti kos dang patiki. Ido sa di paingot tita pasanga madebata. Ala niya ha, ala siya debatado haluaon, siya debatado keselamatan. Bahkan dada holani didok musedison anak ni debatado kamu. Angko ni kotakasma suad di rohata. Anak ni debatado kamu. Anak ni debatado hitaw. Jadi hado na julu di syada masa. Adong mahalak namartahin na susuman turaja. Sada ni rajai bawa. Alani adong ma naming khianati asa putus. Anak ni rajaon asa unang sian anak ni rajobe na terus meneruskan kerajaan ini tidak danak poso-poso diculik mana ni rajai adong menculik diculik mana ni rajai ibuan matu hutan ibuan matu tobak ipiak masih dang ibuno ipiak masih alok ma binatang buasi makarati manarbuti. Maka dibawa ke hutan, diletakkan di sana, ditinggalkan. Lulu masuk di jolma. Dia orang maboto, raja pengabing, dia nak generasi. Nak tarida. HP tikidibuan, danahi tutobakan, dang binatang buas ro lau manarbut. Hape dong masada amadu sadayina namar tobak namar suban ibering ba ya do buku siso. Dung ibering buku sebaik parwal poso. Hai siro mapenu tuson nawaron. Mereka bawa si bayi ini. Ibu metu jabuna. Tu ladang-ladang. Isi memang di pagodang-godang. Ala anak nadapok dari bana disi nama dapok pepar ladang-ladang ibu to hamudo ahmal alangon di poso-posoi bahulan nagarong maturus yallang hulan nagarong maturus sa tu duli hulan nagarong maturus garong may mana ima rupani dia tidak tahu bahwa dia adalah anak raja. Ala sebuti mana anak ni raja gabe jabbar nagarong emak. Saunari marhite hata ni debata hitaun anak ni debata. Sutung adok kita nasu sadar anak Allah. Sutung gabi anak di debata hita nagarongon. Disadarkan anak ni debata dohamu. Perjabar dohamu. Paneat dohamu. Alani pasangap pamuma amamuna debata marhite panggul miton ning ulumuna ido na dipaingot marhite trupuk tahun dilihat debatado patiki si paroro may mangarorot tita may mabuak kita may asa manada Kristusi alani taingo ma molo taulahu pe patiki mangarorot tita doi
tiap minggu ro selalu dipengot tita taulah ho patiki. Molo sotaja HP sikka dipatik. Semuanya itu mau mengarahkan. Manugu-nugu hita. Asalam takas manada. Tuhani. Asalam takas makilala na pinaluan di Tuhani do hita. Molo nung ngata hilalay. Naing mata pataridahon. Naing mata hanguluhon. Anak ni debata do hita. Tadda ni anak ni debata. Tapasangap may mana. Marhite panggulmiton ni nguluta. Udok nak kaning jaga mahita. Jangan pokok disampingkan. Samping dipokokkan. Anak ni debataro hita. Ima pokok na. Anak ni debataro hita. Ala anak ni debataro hita. Unang gabi dong persoalan di hita. Unang gabi sudah tita anak di debata. Alannya ke persoalan-persoalan nasing. Unang sudah tita anak di debata. Alannya ke kesibukan nasing. Kesibukan tita gabi pokok. Gabi ta tinggalkan yang sesungguhnya. Saat tu saunari gurang dopek ka persoalan-persoalan. Muncul lepetong saunari kofiti. Alay unang may mga baitihita gabi lam marsaur do Tuhani. Lam tapajono ma. Lam tapaudu maruhatta songon anak di debata. Marhite pabainata, marhite sikapta, marhite pakkatayota, marhite parsaurata, marhite akkaulot tabi dijabu. Di tonga-tonga ni masyarakat manang di diape. Salinari marhite hatan itu hatau di paingot kita. Anak ni debatado hamo. Tahalas sumay, tajakumay, martangyang mahita. Maulihat ma Tuhan. Di paingot todo hami. Nanak mudo hami. Alani songon hatari dan ni anak muna hami. Pengok mahami Tuhan. Asa marhite panggulmito nunggal namion. Tau pasangapoko. Unang matutu alaniak kanadong di Portibion. Mga bati hami. Mangelayla hami. Gabi hu tinggal hok kami. Haanahon nami. Wala makokop na di Portibion. Alay hutu dalok kami mana di Portibion. Upajorok kami hu pasolhot kami madiri nami. Asa takas songon akka na komhami. Ali Tuhan nami marhite perminggon namion. Hu halasok kami dong marhite na sorang. Yanakon ni dongan nami. Di keluarga Julius Sinaga ina nami boru si jabat. Homa Tuhan mamasu-masu poso-poso iya. Asanak nahasi ay. Pasu-pasu na torasna. Asa takas dipodai. Iya nakon nai. Asa lamar sanga guaramu. Alani keluargai dohon alani anakon na. Suang-suang di doli Tuhan, pasahat nami do tuwak kaya nakon nami. Nalo pajongjong parsaripeon. Tuhoma hu pasahatok kami. Roy Johannes Gultom, do oran na Meli Krisnawati Buru Manurung. Andri Irfan Haryanto Haryanja. Doho Devita Aryani Buru Marpaung. Seho mamajuluani sakak naside Tuhan. Asadingka mardalan ulaw ni. Makorolas ni roha di tonga-tonga di keluarga, di huria, jala tau hasangapon nang di guarmo. Suang-suang nido pasahat kami tuhali Tuhan. Akaruas ni huriam na marulang tahun. Ngadi tabay ho umur ni nasida, tabay mananghahi pason, tabay las ni roha.
pada wakamara kaparsahiton. Song-songoni maka keluarga nama ulang tahun. Totong maihot Tuhan keluargai di bagasan holong nasian ho. Asa totong saroha sa pikiran. Satahi sauluan. Tudoluk tutaluan. Gabi rumah tangga na marlas ni roha na si dodo pinoparna. Napasanga puko. Dan lupa kami Tuhan mabutuhak kadongan namin na di bagasan parsahiton. Tuhan mahu pasangat kami na sida ganuk marsada-sada. Todo sida putar. Amang MC Hombing, nyonya MC Hombing baru pajahitan. David si Hombing, Nadia baru si Hombing. Yolanda Octavia baru Huta Barat, nyonya Nababan baru Tobing. Nyonya Butar-Butar baru Dadadap. Nyonya C Manurung baru si Hombing. Doh akan naso hagora kami Tuhan. Tata maka ruas ni huriami. Di tonga-tonga ni hagaleo ni pamatang nasida. Madaw ni ma asin ni roham. Apehut tangami nalabok. Manorusi. Asapiu tutua kasahiti siya pamatang nasida. Asi roham. Pasangat tami tuho. Karuas ni huriam. Siya danak sa tunama tua. Mga ramoti, mamasu-masu. Sa sibudong agudong makadadanak. Lamar bisuk, lamar sikola. Di pangakarijo na manglul parkarijuan. Di pangarokap na manglul rokap. Song-song ni Tuhan. Aka keluarga na makasiholi pinopar. Asiroham. Pasu-pasu parbuin di bortian. Asanggit ditiki na jupang nasida asiniroham. Saha bilang-bilang tu nasida. Tabba pinoparna. Na mga rupya kahamawlon pergugoy nasida Tuhan makamunak ko na kahamawlon ni. Suang sungunima. Keluarga na Marsitaunon. Keluarga Huta Barat. Inanami buru sinabila. Tuh mau pasat namin nasida Tuhan. Asa honda maduduk ilu siya si malolor nasida. Di pojok ni rohan nasida. Siya lanang jumulu. Yanak kun nasida. Manadik kun nasida. Manadik ko kami. Manadik ko kuriam. Apuli manasida Tuhan. Patiur rohana. Asa tutong bengek nasida. Mangadu piarsa ni rohan. Pasahat kami dutuhonang aka program. Nalau si patupahon di tonga-tonga ni huriam. Ajari hami Tuhan juluani hami lau mangulahoni. Asabuhi hami mangulahoni dengan mardalan rap doh ruas perhaladu. Dohot panitia. Asa tau hasang apod di guar musaluhuna. Atong dosa pangaleson nami pehu pasahat kami matuho Tuhan asiroham. Sisa dosa nami dagudangi. Asa tamah hami di julum. Marhiti Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Mari dia mahita hud pasahaton piliata. Galak kahen
Ayat 2 taip dewa congjok kita. Taradoti Tatang yakoma pilihatnya tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami nadi banwa gijang, hodo harorwani saluhut silalon nadinggan, dohok nasa ulibasa na mauliutus. Upasahata mimasian na nilohon mituhami, pilihan nami tuho. Say jalo may gabiot nautus di jolom, pasupasu may jalaramuti. Asahu parasya kami pilihanon, pati bulan harajaon mu di tonga-tonga ni huriam doh di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutad dahami, godang ni silaluam mituhami, asalam girgir kami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di banwa gijang, say pinarbadia maguanmu, say Roma harajaunmu, say saut ma, lomo ni roham di banwa tunggaun songon na di banwa gijang. Leho matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami, songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho. Jala di parsor homma damena tutodim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.